mind , sa kütsid selle saali täitsa kuumaks , ausalt öeldes . aitäh , aga meil on nüüd aeg öelda teile tänud , et te tulite meid vaatama ja kuulama ja siin on Saara ja Päss ja Jaan ja Bonzo .
Läksid ikka närvi ma vaatama. Ei ole vaja, meil on ikka üks lugu veel. Ükskord leidis poiss heinamaalt ühe lille, vaatse, et oi, mis ma teen sellega nüüd. Pole mõtet seda lille minema lasta, püüan edas pidi teda soojendada ja kasta. Aitäh! Like some